tiada berkesudahan. Kasih setia-Mu, Tuhan, selalu baru rahmat-Mu bagiku. Hei, hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Tuhan Yesus baik, oh, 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 sungguh amat baik, oh, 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 untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Hei, tiada berkesudahan kasih setia-Mu, Tuhan, selalu baru rahmat-Mu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Tuhan Yesus baik, oh, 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 sungguh amat baik, oh, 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 untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, oh, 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 sungguh amat baik, oh, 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 untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Mari sibenai kebaktinta. Kebaktin minggu si sendah emkap kebaktin liturgi Minggu Pentakosta si pemena. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktin Kamis tanggal 21 Mei 2020. Si pemena rumah Bapa Bima Sinuhaji, si pulung 14 kalak, kolektena 30.000. Si peduaken rumah Nande Ando, si pulung empat kalak, kolektena 20.000. Kebaktin Minggu tanggal 24 Mei 2020 i sektor sada. Rumah Bapa Rika Surbakti, si pulung 12 kalak, kolektena 37.000. Rumah Nande Handa, si pulung dua kalak, kolektena 200.000. Rumah Bapa Mandela Purba, si pulung 21 kalak, kolektena 50.000. Rumah Diaken Nande Ando, si pulung pitu kalak, kolektena 29.000. I sektor dua, rumah Pertua Bapa Ani, si pulung dua kalak, kolektena 20.000. Pengataken bujur turang seninanta Nande Handa beru Sembiring. Erkiteken acara liturgi penguburen bapa i tengah jabu erdalan alu mehuli, janah keluarga pe itadingkenna lit i bas mejuah-juah. Ipersembahkenna buena 500.000. Alu rincin, runggun 50.000. Kas diakonia 50.000. PJJ 1 seh 4 per PJJ 25.000. Moria runggun 50.000. Mamre 50.000. Permata 50.000, Pertua Diaken 100.000, Organis 50.000. Endam momo i bas minggu si sendah. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 127 ayat 1 ras si peduaken ibabai organis arah song leaderta. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, ntah pe invokasio. Erjabap malekat nina, Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata. Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 118, bagin si pemena ras peduaken, ibabai organis ras song leaderta. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia kuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mbereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku lupa, maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben, lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ngendeken ende-enden i bas Kitab Ende-endenta nomor 440, bagin si pemena kari ras peduaken, ibabai organis ras song leaderta. O Bapa, salah lepakku kutengen, dosaku pe rusur kuinget. Kata pergegeh i bas Dibata nari, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina Dibata, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 269, bagin si pemena kari ras peduaken, ibabai organis ras song leaderta. Seh me kita i bas ngoge pustaka si pemena si ibuat i bas Galatia 5 ayat 16 seh kari ayat 26. Galatia 5 ayat 16 seh kari 26. Bagenda nina, Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku, e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus, ningen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen ningen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken man bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bage enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pepagin. Tapi ulih Kesah Si Badia, e me, lit kekelengen, lit keriahen, ningen lit kemalemen ate. Lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, janah setia. Meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas Undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage me pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe harus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta ntah sitokoh-tokohen ntah pe sician-cianen. Seh jenda me kata Dibata i bas ogenta. Ketuahen kalak si mbegiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari, radu ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Bapa, bujur ikataken kami, Tuhan, erkiteken i bas wari Minggu enda pe, Bapa, enggo iatankenNdu kami guna ngikuti kebaktin. Tuhan, i jenda kami kerina enggo sikap, Bapa, guna megiken kataNdu, gelahna banci ipakeken kami bas kegeluhen kami. Tuhan, la lit gegeh kemahenNdu, Tuhan. Kam si mereken KesahNdu si Badia, Kam si mereken kuasa man bana, Kam si mereken gegeh man bana, Bapa, gelah banci iturikenna kataNdu alu mehuli, alu tangkas ras bagi sura-suraNdu saja. Bapa, kami enggo sikap kerina, tutup bungkusNdu kami alu KesahNdu si Badia, i bas Yesus Kristus kami mindo man baNdu. Amin. Bahan ogenta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Jesaya, kitab Jesaya bindu 63, ibenaken ayat 11 seh ayat 14. I jenda ibacaken kami secara tunggal. Jesaya 63 ayat 11 seh ayat 14 bagenda nina, "I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, 'I ja genduari Tuhan si engkelini peminpin-peminpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Itegu-teguNa bangsaNa, erkiteken si e ermulia me gelarNa." Jadi enda me bahan khotbahta i bas minggu enda. Pertama lebe ikataken kami mejuah-juah man banta kerina ras selamat wari Minggu. Jadi, sitik lebe ituriken kami, enda me peenem kaliken kita kebaktian secara online. Janah i bas paksa enda, seh kami enda, kami mbabaisa i bas wari Minggu enda. Sada hal si unik, secara pribadi, aku lebe enda denga perdana ntah pe kataken pemula mbaba kebaktian i bas wari Minggu. Janah ilakoken ka alu cara online, guna ngikuti anjuren pemerintah arah moderamenta, harus jaga jarak ntah pe social distancing nina gelarna. Jadi, amin pe kam kerina ngawan ni perpulungen erbahan kebaktian Minggu i rumahta masing-masing, tapi tek kami enda labo ngkurangi semangat ras makna i bas kita erkebaktian Minggu enda. Jadi, adi sinin bahan khotbahta i bas Minggu si sendah, kerna kitab Jesaya, i bas bindu 63, i jenda iceritaken uga bangsa Israel, ntah pe bangsa Juda, enggo mulih i bas pembuangen nari, i bas Babil nari. Jadi, enggo pe mulih ia ku Jerusalem, kepeken kiniseran ntah pe perbeben bangsa Israel enda langa bo bene. Sabna enggo erpuluh-puluh tahun itadingkenna kutana. E makana seh pe ia kutana, rumah pe lanai bo hanya man pekenanenca, tapi enggo man bahanen, juma pe enggo rambah. Adi sibayangken kakndu puluhen tahun me itadingken. Adi sinin halaman gerejata, 2 bulan sajalah gela sipotong rumputna, e dendu adi ibarat buk ndai enggo jambon. Enda kakndu puluhen tahun. Jadi enda me perbeben bangsa Juda paksa si e. E makana erkiteken melala denga perbeben si reh man bana, turah me sipat asli bangsa Israel. Kai kakndu sipat asline? E me jungut-jungut. Adi sinin bahanta enda ndu telu kali ia nungkun man Jesaya, man Nabi Jesaya. I ja dage Dibata si engkelini pemimpin-pemimpin bangsana e? I ja dage ia gundari nina. Janah jage i ja Dibata si mereken kuasana man Musa guna mecah lau, gelahna banci bangsa Israel ngepar. Lit telu kali jenda penungkunenna. Seolah-olah bangsa Israel enda lanai tek. La ia yakin bahwa Dibata nge si mulahi ia i bas Babil nari. Seh maka dendu ingetna, dendu turiken enda. Ingetna uga nai bangsa Israel ibaba Musa i taneh Mesir nari. Memang adina ernolih kita ku bas perdalanen bangsa Israel sangana ndarat i taneh Mesir nari, tuhu-tuhu keleng ate Dibata, tuhu-tuhu itegu-teguna bangsa Israel, ituduhkenna kuasana. Adina berngi, gelah ola kal ibergehen kal bangsa Israel e kerina ate Dibata, banna me tiang api. Adi suari, gelah ola keri lasen kal bangsaku e atena, banna tiang embun. Malahen, seh ku giji bangsa Israel enda pe iperhatiken Dibata. Adi sinin paksana dendu ia sanga bas perdalanen, lanai lit si man panganen. Enggo jungut-jungut kerina je bangsa Israel. Endam atendu Musa. Adi bas Mesir denga ndai, bicara mesui pe ate kami man denga nge kami. E maka mate nge kami bas gurun enda. Endam jungut-jungut bangsa Israel. Tapi Tuhan la atena kemalun orang pilihenNa. La atena kemalun Musa. E maka sediaken Tuhan manna. Sediaken Tuhan leto. Dendu gijina pe, giji bangsa Israel pe dendu iperhatiken Dibata. Jadi, ise kin Israel enda makana tempa-tempa dendu keleng kal ate Dibata? Seh maka la pe patuh bangsa Israel, la pe patuh ia akan undang-undang si enggo ban Dibata arah Musa, tapi tetap itegu-teguna, tetap ikelengina. Adi sinin i bas Kejadin 32 ayat 28, reh nina Tuhan man Jakup, "Erkiteken kam enggo erbebe ras Dibata ras manusia, janah enggo kam menang, e maka iganti me gelarndu jadi Israel." Enda me pemula kerna gelar bangsa Israel. E maka i bas Jakup nari. Jakup anak Isak, Isak anak Abraham. Dibata erjanji man Abraham, man Isak ras man Jakup guna engkelengi bangsana. Kepeken Dibata si isembah bangsa Israel, si itandai bangsa Israel arah Nabi Musa, Dibata si setia, si labo ingkar akan janjina. Jadi, mungkin lit penungkunen bas kita, kita labo warga Israel, kita labo bangsa Juda. Apakah janji Tuhan e seh man banta? Jawapenna e me Yesus Kristus. Engkai maka bage? Adi sinin i bas Yohanes 3 ayat 16, banci sibuka pustakata, erkiteken bage kelengna ate Dibata nandangi doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ise pe si tek, la ia bene, tapi ndatken kegeluhen si rasa lalap. Si garis bawahi, ise pe si tek. Artina, kita enda pe kerina, la pe kita nari suku bangsa, suku Juda ntah pe bangsa Israel. Tapi arah Jesus Kristus kita enggo iselamatken. Kita enggo jadi orang pilihan, pas bagi bangsa Israel, bangsa pilihan. Si peduaken, tek kita nandangi Yesus, Ia enggo tubuh ku doni enda. Tek kita maka Ia enggo mate i kayu persilang guna dosa-dosanta. Janah tek kita bahwa Ia enggo keke i bas si mate nari. Artina enggo italukenNa kematen. Adi sinin i bas Markus 16 ayat 15, je pe kari banci jadi jawapen man banta. IsuruhNa kerina murid-murid nyari bangsa-bangsa, janah turiken kerna berita e man kerina manusia. La hanya man bangsa Israel. La hanya man bangsa suku Juda, lang. Tapi kerina man manusia. E maka seh man banta gundari. E maka Yesus me jawapen bas kegeluhenta. Jadi, turang ras senina, adi sinin temata i bas minggu si sendah, itegu-tegu Tuhan me bangsaNa. Adi anak singuda ngatakenca, "Ya, kami la ngabo perlu itegu-tegu, kami megegeh denga. Si enggo lansia lah tegu-tegu. Kita enda labo erdalan bas galungi." Lang adi erdalan bas galungi payo nge, adi singuda denga dun, kincar kin. Si metua nge enda, si enggo lansia nge enda dendu perlu itatah-tatah. Tapi kita erdalan menuju kebenaran Tuhan. La pada lebe kita. Tuhan Yesus tehna murid-murid la ngasup. La ngasup murid-murid ersaksi kerna Ia, kerna Yesus. La ngasup murid-murid ersaksi kerna kai perbahanen Yesus adi la kin isusurken Kesah Si Badia. E maka teridah nge. Sangana Yesus isiksa, murid-murid kerap kerina. Sabna Kesah Si Badia langa nusur. Langa ibengketi ku murid-murid. E makana sangana Yesus isalibken pe, murid-murid arah duru-duru ah nge ngeni-ngenin. Itehna nge bahwa adendu si isalibken ras Yesus si sebelah kanan. Reh nina Yesus, "Gundari kita ras i Pardis." Itehna nge. Sak adi la tehna, la lit saksina sada e la mungkin itulisken i bas kitab enda. Yesus tehna kita la ngasup. Labo ngasup kita muji Ia. Labo ngasup kita mpermuliaken Ia. Labo kita ngasup ersaksi kerna Ia. Labo kita ngasup ngatakenta Yesus e Tuhan kap, adi la kin alu pejemba Kesah Si Badia. Adi sinin i bas kitab Korinti 1 ayat 12, Korinti 1 12 ayat 3, je tangkas katakenna. Labo lit ise pe ngasup ngatakenca, "Terpujilah Tuhan, terpujilah Yesus." Labo lit ise pe ngasup adi la kin alu pejemba Kesah Si Badia. Janah labo lit ise pe ngasup ngatakenca, "Kena sumpahlah Jesus," adi alu pejemba Kesah Si Badia. Artina, adi lit Kesah Si Badia bas kita, labo kita ngasup berbicara yang tidak-tidak. Sab Kesah Si Badia mbabai kita menuju ku kebenaran, menuju ku kemenangan. Menang bas kai? Adi sidah ndai bas ogenta adendu tangkas katakenna. I bas kitab Galatia ndai tangkas kal katakenna i bas bindu 17. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Labo kita ngasup nimbak peraten dagingta, adi la kin Kesah Si Badia ras kita. E teh Jesus tepat kal tehna. E maka ijanjikenna nge man murid-murid. Maka ipindona pagi man Bapana maka i Surga, ipesusurna pagi Kesah Si Badia guna nemani murid-murid seh ku kudungen jaman. Guna mpengasup murid-murid ersaksi kerna kai si nibahan Tuhan Yesus selama i doni. Lang labo ita ngasup. Sabna guna ngelawan peraten daging, e sangat-sangat mesera. Jadi, sidah sendiri pe dahndu Simon Petrus, telu kali ipersokenna. Erkiteken la lit Kesah Si Badia, turah kin kebiaren. Jadi turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Pentakosta. Minggu-minggu nusurna Kesah Si Badia. Jadi, adi sinin ndai bas ogenta, je tangkas kal katakenna, kai kin ulihna adi Kesah Si Badia ras kita. Tentu, secara gamblang pe sipelajari i bas ayat 22, kemalemen ate nge ngenca sikerajangenta adina dahndu lit Kesah Si Badia bas kita. Labo lit si deban. Arah Kesah Si Badia maka mpengasup kita guna lanai erlua-lua, lanai mecimberu, adi mabuk, dahndu tangkas nge, lanai mabuk. Kalak si lit Kesah Si Badia bas ia, kalak si ibengketi Kesah Si Badia, hidupna pasti berubah. Pasti lit perubahan, pasti terteki, janah pasti setia. Endam adina bas kita lit Kesah Si Badia. E makana man banta kerina ngawan ni perpulungen, sibuka pusuhta, terlebih i bas minggu-minggu enda, Minggu Pentakosta, gelahna banci sialoken Kesah Tuhan e. Sabna e nca ngasup jadi temanta si negu-negu kita i bas ngadapi perbeben i bas kegeluhenta. Adi sinin i bas kitab Roma, banci sibuka kitabta, Roma 12. Roma 12 ayat 2, bagenda nina, "Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna." Tentu harus ka nge dendu sibuka pusuhta ingan Kesah e, ingan Kesah Si Badia. Jadi, enda me akap kami banci sitik situriken kami bas paksa enda. Tuhan si masu-masu kata enda, mejuah-juah man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa, enggo ibegiken kami kataNdu, tole kami mindo man baNdu, Tuhan. Kata si enggo sehkenNdu man kami, Kam silah si pepankenca ku pusuh peraten kami, gelahna ngasup kami ndalankenca alu mehuli. Tuhan, susurkenNdulah KesahNdu man kami kerina, gelahna ngasup kami nimbak peraten daging kami, Bapa. Bujur Tuhan, endesken kami pertoton kami enda i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Gundari seh me paksana kita ngakuken kinitekenta. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Kesah Kristus, Anakna si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari seh me paksana kita nehken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen si tersurat i bas Masmur 50 ayat 23, nina, "Ngataken bujur e me persembahen si mpehaga Aku, janah patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, mari radu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, bagin si pemena saja kari, ibabai organis ras song leaderta. Mari radu ras kita ertoto kerna persembahenta ras doa syafaatta, ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa, bujur ikataken kami, I bas paksa enda, Bapa, enggo ipersada-sada kami persembahen kami, guna ipersembahken kami ku adep-adepen Tuhan. Tuhan, kitik gia persembahen kami enda, Tuhan, tapi tek kami, adi Kam si masu-masusa, maka enda banci jadi berkat ku bas perpulungen Tuhan. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami, kerna kami kerina ngawan ni perpulungenNdu. Tuhan, berekenNdu tole kesehaten man kami, berekenNdu gegeh rejeki man kami. Bapa, tole berekenNdu KesahNdu si Badia man kami, Tuhan, gelahna ngasup kami muji ras mpebadiaken gelarNdu. Bapa, i bas paksa enda ertoto pe kami, Tuhan, kerna keadaan negara kami, i bas pinakit si erdenden i bas kegeluhen kami kerina, si erbanca kote mbiar kami, Tuhan, e me virus corona. Tuhan, mekuah ateNdu, pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan. AjariNdu kami kerina, Bapa, gelahna banci terhindar kami i bas pinakit enda nari. Tuhan, ertoto pe kami, Bapa, kerna pemerintahen kami, baik tingkat pusat bage pe seh ku tingkat daerah, seh ku kepala desa bage pe kepala dusun kami. Tuhan, Kamlah si mereken kebijaksanaan man bana, gelahna i bas ia ndalanken tugasna si enggo ipekenNdu pe, Tuhan, banci ia bijaksana. Bas si enda pe, Bapa, ertoto pe kami kerna kami kerina serayanNdu, Bapa, tole berekenNdu man kami, Bapa, gegeh kengasupen, erbahan si mehuli, gelah arah kami pe, Bapa, tetap teridah tangkas kemulianNdu. Tuhan, ertoto pe kami, Bapa, kerna tim medis kami, doktor, bage pe perawat, bage pe bidan kerina, Tuhan, ia me garda terdepan i bas ngadapi COVID-19 enda. BerekenNdu ia penghiburen, berekenNdu ia gegeh, Bapa. Gelahna i bas ndadapken dahinna pe ngasup ia, Tuhan, meriah ukurna. Gelah ia pe la terinfeksi, Bapa. Gelahna banci tetap ia nambari si enggo terinfeksi. Bage pe, Tuhan, man kerina si enggo terinfeksi i bas pinakit enda, Tuhan, mekuah ateNdu, Kam si masu-masu tambar si seh man bana, angkatkenNdu pinakit i bas ia nari. Tek kami, Bapa, la kurang kuasaNdu kerna sada e. Tek kami, Tuhan, sengkebabah saja Kam erpirman, maka mate kerina virus e. Bapa, endam toto sembah kami, babo si kerina, Tuhan, alemiNdu salah dosa kami, gelah metunggung kami igelari anak-anakNdu, gelah metunggung kami, Bapa, muji ras mpebadiaken gelarNdu, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna bas Kam nari. Bapa, sirang mulih pe kari kami i bas ingan enda nari, Kam tetap si naruhken kami ku ingan kami sekalak-sekalak. Bujur Tuhan, endam toto sembah kami, iendesken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Gundari seh me kita i bas perpadanen man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia, ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenta. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si pengasup aku, ngalaken kerina perbeben geluhku. Mari sipepaguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita ngerendeken i bas Kitab Ende-endenta 245, bagin si pemena kari ras peduaken, ibabai organis ras song leaderta. Mari radu ras kita ertoto, bagi niajari Tuhanta man banta, ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari. Sabap Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenta jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Minggu enda igelari Minggu Pentakosta. Nusurna Kesah Si Badia man banta kerina. E maka selamat mengikuti i bas kebaktinta online i bas minggu enda. Gelahna Kesah Si Badia nusur man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Salom. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. I bas Tuhan kita ersenina. I bas Tuhan kita ersenina. I bas Tuhan kita ersenina, gundari serasa lalap. I bas Tuhan kita ersenina. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, bersorak-sorak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, puji Yesus rasa lalap. Puji Yesus rasa lalap.